Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi radat bainal qulubil mu'minina al-lughatil islamiyyah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alladzi ursila ila ummatihi nataqa al-lugha wa nashara ad-da'wah. وعلى آله وصحبه ومن تبعهم إلى سبيل الهدى أما بعد. الحضور المحترم، نطرح جمال الشكر والتهاني وأجمل التهنئات نحو مؤسسة لبيك، نخص بذكر معالي أبونا جنيد جمال-الدين أدي بهام الحج، نور الله ضريحهم واجعل جنة مأوى، آمين يا رب العالمين. وبالتالي أمنا Umi Bilqis Rahmi Al-Hajj wa kadzalika Bapak Mijinto Al-Hajj hafizahumullah min kulli makruh wa mat'allah hayatahum fi syarifah wa atallah umru fi sihhati wal afiyah. Amin. Wa bitali faqamat al-habib wa masyayikh wa bil khusus al-habib Haidar wa kadzalika Syekh Munir Mapakut Nasir Al-Ghawni حفظهم من كل مكروه ومتع الله في حياتهم في الشريفة. وبالتالي فقامت العليم العلماء وبالخصوص كالحاج الترمذي وكذلك أستاذ أم النهى أطال الله عمره في الصحة والعافية. أقول لكم فلو حييتكم قلتم على اليوم سلام جئتم أنا أقول لكم سلام ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم وجئتم أهلا وزلتم سهلا أهلا ومرحبا ضيفا ضيفا ومرحبا بكم ألفا ألفا. Yang terhormat keluarga besar Yayasan Labbaika, wabil khusus Umi Siti Bilqis Rahmi dan juga Bapak Haji Mujito. Mana Allah hayatahum fi darain amin ya rabbal alamin. Yang terhormat para habaib dan para masyayikh, Syekhina wa Rabbina Syekh Munir Mabkhut Nasir Al-Ghawni Al-Hafidh, yang terhormat Habib Haidar, yang terhormat Ustaz Ulim, yang kami hormati para kiai alim ulama, Kiai Haji Turmuzi dan para tokoh agama yang lainnya yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu tanpa mengurangi rasa hormat. Dan juga kepada para hadirin sekalian, yakni dalam memperingati Maulid Nabi 1440 Hijriah dan Daurah Ilmiah di Yayasan Labbaika. Ahmadullah Rahman Dzul Fadl Ali Rabbana al-Ma'bud Dzul Arsy 'Ali wa salatullah wa taslimu ala man jaa bi tasmi' mukmalin wa salamullah minni 'alaikum wa tahayya 'abdul 'ali. Ana ma kuntu huna mufassil al-umur khafiyan kayfa hajali, innama kuntu huna murahiban bikum fi maulidir rasul wa dawratul ilmiyah fi hadzal layl as-sa'ida al-fakhur. فأسأل الله تعالى أن يجمعنا ولكم في البقاء أعلي. بسم الله نبدأ وبسم الله النصير وإلى الله المنتهى وإلى الله النصير. ندخل إلى ما كنا هذا الليل في برنامجنا اليوم، بداية بالافتتاحية وقراءة ما تيسر من آية القرآنية، والوصولا إلى الكلمات الوهيبية والدورة العلمية، ونختتم بالدعاء. Beranjak pada acara pertama, yaitu pembukaan. Marilah bersama-sama kepada para hadirin semua kita buka acara ini dengan bacaan surah Al-Fatihah bersama-sama. Ala hadiyah wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. Hadirin yang berbahagia, beranjak acara kedua yaitu Gema Wahyu Ilahi yang pada kesempatan kali ini akan disampaikan oleh Ustadz Bujang Sohibuddin. Kepadanya Ustadz Bujang kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة.
لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما وما زادهم إلا إيمانا وتسليما بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sadaqallahul Azim, sadaqa Rasulul Karim, wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin amin ya rabbal alamin. نقول له أهل الشكر على إلقائه. نواصل أيها الجماعة الكريم التالي وهي كليمات. الكليمة الأولى من أمنا أم بلقيس رحمي، فليتفضل مشكورا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallahul khaliqul barri wal bahri wal alam. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sirajul munirul basyir wa nadir. Faqad qala Allah Ta'ala fil Qur'anil 'azim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Al-Mukarram wal Muhtaram Syekh Munir Babakot Nasir Al-Ghali Atallahu umruhu fi sihhati wal afiyah. Yang saya hormati Habib Haidar, yang saya hormati Ustadz Ulin Nuha, yang saya hormati Bapak Lurah Kelurahan Kutajaya, yang saya hormati Bapak RW, Bapak RT, para alimul ulama, tokoh masyarakat, wabil khusus tim Hadrasatul Thalibah Sautul Barokah, dan ibu-ibu, bapak-bapak jamaah yang hadir pada dalam rangka Maulidur Rasulullah SAW ini, yang mudah-mudahan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan rahmatnya. Pada malam hari ini saya berasa mimpi karena kehadiran beliau Al-Mukarram wal Muhtaram Syekh Munir Babakot Nasir Al-Ghali. Mudah-mudahan hadirnya kita di sini dalam rangka lebih mencintai baginda Rasulullah SAW, senantiasa ditingkatkan iman Islam kita, dikuatkan dan istiqomah kita dalam perjuangan lillahi kalimatillah. Kedua kalinya sholawat dan salam tak lupa kita aturkan kehadirat junjungan kita baginda Nabiullah Muhammad SAW beserta para sahabatnya, para pengikutnya, insya Allah termasuk kita semuanya yang senantiasa menanti-nantikan syafaat dari beliau di yaumil qiyamah. Bapak Ibu sekalian, jamaah hadirin yang terhormat, bahwa malam hari ini adalah malam keberkahan buat Yayasan Labaika, karena ini termasuk kita itu bonek, Pak. Kenapa? Ceritanya tidak ada 1 minggu yang lalu saya menghubungi Ustadz Ulin Nuha. Ustadz, kalau beliau hadir di tempat kita, tempat saya kecil, yayasan saya kecil, rumah saya kecil, apakah beliau berkenan? Saya sebenarnya agak tidak pede, Bu. Ya, tidak percaya diri apakah beliau bisa hadir di tengah Yayasan Labaika yang sangat kecil ini. Tapi saya beranikan diri, saya bismillah dengan mengharapkan berkah, dengan mengharapkan ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya beranikan, dan alhamdulillah beliau memberikan waktu hari Senin tok onoe. Ya wis, Senin itu hari kerja. Saya beranikan diri, bismillah Ustaz. Dan alhamdulillah beliau luar biasa, Bu. Bahkan kita belum pada hadir, beliau sudah hadir. Mudah-mudahan hujan ini pertanda rahmat Allah turun kepada kita semuanya. Dan juga saya haturkan terima kasih kepada Bapak Haji Rucinto yang selalu mendampingi saya. Mudah-mudahan dipanjangkan umurnya, dikuatkan iman Islamnya, dan istiqomah untuk ibadah kepada Allah SWT. Dan pada malam hari ini juga saya mohon doa wabil khusus Simna untuk anak saya yang alhamdulillah sudah mendapatkan tiket. Insya Allah mengharapkan keberkahan Maulid baginda Rasulullah SAW. Insya Allah anak saya Fatih Gamarudin An-Najwa, mohon doanya tanggal 22 berangkat ke Maroko untuk mencari ilmu. Dan saya bilang, nak, kamu jangan pulang kalau belum S2. Mudah-mudahan Allah meridhoi, mudah-mudahan dilapangkan, diringankan langkah kakinya untuk thalabul ilmi, sehingga menjadi manusia yang bermanfaat dan bermartabat. Dan juga saya aturkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Bapak Ibu donatur. Tanpa bantuan Bapak Ibu donatur semua malam hari ini tidak akan bisa. Wabil khusus Bapak RW, Bapak tokoh alim ulama, tokoh masyarakat, ibu-ibu majelis taklim yang senantiasa mensupport saya
sehingga saya bisa sekuat ini. Mudah-mudahan berkat doa dan support dari ibu-ibu, bapak-bapak semuanya, Yayasan Labaika akan menjadi yayasan yang besar. Yang terus istiqomah walaupun badai rintangan apapun, kita mudah-mudahan bisa melewatinya. Itu aja dari saya, dengan mengharapkan barokah doa. Mudah-mudahan Yayasan Labaika menjadi yayasan yang penuh berkah, keberkahan, membawakan maslahat manfaat, wabil khusus untuk santri-santrinya dan juga untuk kita semuanya. Mudah-mudahan di tengah kita, di tengah keberadaan kita, di tengah masyarakat akan membawa manfaat dan maslahat. Itu aja dari saya, kurang lebihnya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dan saya juga ucapkan terima kasih kepada MC-nya terakhir ya, terima kasihnya ya kepada MC, yaitu anak saya dan menantu saya, Mas Ivan dan Mbak Diah, yang mudah-mudahan terus juga berjuang istiqomah untuk meneruskan perjuangan ABI, dan juga Mbak Sofi dan Mas Asmi. Mudah-mudahan anak-anak dijadikan anak yang terus menjadi permata hati, dan putra-putri kita semuanya dijadikan permata hati kedua orang tua dunia akhirat. Itu aja dari saya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naqulu syukran katsiran ala imamikum. Terima kasih atas sambutan yang telah diberikan. Selanjutnya sambutan kedua yaitu kepada Bapak Lurah Kelurahan Kutajaya. Kepadanya kami persilahkan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuril jawadin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Yang mulia dan yang sama-sama kita hormati guru kita Al-Mukarram Syekh Munir Al-Gauhi, beliau dari Yaman, yang alhamdulillah sudah hadir di tengah-tengah kita beserta rombongan. Juga yang saya hormati dan yang saya muliakan Ketua Yayasan Al-Baika Ibu Hajah Umi Bilqis beserta Bapak Haji Rujito. Juga yang saya hormati, yang saya muliakan para guru, para kiai, para ustadz, yang mohon maaf mungkin tidak bisa sebut satu persatu, namun tidak menghormati hormat saya dan tadi saya. Juga yang saya hormati Ketua RW 06 Bumi Indah tahap 1 beserta pengurus. Juga yang saya hormati Ketua RW 19 ya Pak Bambang. Juga yang saya hormati Ketua RW Ketua Forum RW sekaligus Ketua RW 13 Pak Parjia. Juga yang saya hormati Ibu Sekel, Ibu Ai beserta Bapak, juga Pak Perhat. Juga yang saya hormati Babinsa Keluar Kutajaya Pak Kusdi serta Binamas Pak Sadir. Juga yang saya hormati para tokoh masyarakat, tokoh agama, Ketua Majelis Taklim Kelurahan Kutajaya. Juga yang saya hormati Bapak dan Ibu jamaah Maulidan yang saya hormati dan semoga selalu dimudahkan Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan bermacam-macam kenikmatan kepada kita
terutama nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat jasmani dan rohani, dan nikmat panjang umur. Salawat beserta salam selalu tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, para keluarganya, sahabatnya, dan kita selaku umatnya. Mudah-mudahan kelak kita mendapat syafaat daripadanya. Amin, amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bapak dan Ibu yang saya hormati dan yang diberkati Allah Subhanahu Wa Taala, pada kesempatan malam ini, alhamdulillah kami dari Kelurahan Kutajaya bisa hadir memenuhi undangan Ibu Haji Umi Bilkis, dan mohon maaf Ibu agak terlambat tadi. Pada kesempatan malam ini, itu malam yang dimakan Allah Subhanahu Wa Taala atau malam yang berbahagia. Pada malam ini adalah malam perayaan Maulid Nabi, Nabi kita, Nabi besar Muhammad SAW, sekaligus nanti ada acara daurah ilmiah. Ini mohon nanti guru kita yang akan menyampaikan kajian kaitan dengan Islam, agama kita, terutama dalam pelaksanaan atau perayaan Maulid Nabi ini. Mudah-mudahan kita bisa nanti mendapatkan hikmah atau bisa mengamalkan apa-apa yang telah dilaksanakan oleh Nabi besar kita Muhammad SAW dalam kehidupan kita sehari-hari. Amin ya Allah Rabbal Alamin. Juga tadi saya sudah disampaikan oleh Ibu Ketua Yayasan bahwa Yayasan Al-Baika Al-Baika, kita doakan mudah-mudahan yayasan ini terus maju dan berkembang. Amin. Dan bisa memberikan manfaat yang sangat luar biasa kepada masyarakat kita, terutama kaitan dengan kita melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bapak dan Ibu yang saya hormati, mungkin saya beserta Ibu Sekel tidak akan dan selalu memohon bantuan, doa, dan dukungannya. Semoga kami dalam menyelenggarakan pemerintahan di Kelurahan Kutajaya ini bisa melaksanakan amanah-amanah yang diemban atau yang dibebankan ke kami. Saya selaku lurah, juga Ibu Ai selaku Sekel serta para kasih dan staf untuk dapat bisa memberikan pelayanan yang terbaik kepada masyarakat Kutajaya. Sekali lagi saya mohon doa dan restunya sehingga kami bisa melaksanakan tugas kami dengan baik. Bapak dan Ibu yang saya hormati, juga kami mungkin mohon maaf nih Ibu Bilkis ya, Bu Haji, kami menyadari bahwa kami di kelurahan untuk sementara ini belum bisa berbuat apa-apa, Bu ya, belum bisa membantu apa-apa. Doakan kami, mudah-mudahan ke depan kami ingin bisa berbuat kepada seluruh masyarakat Kutajaya. Demikian mungkin itu yang bisa saya sampaikan. Mohon maaf bila mana ada kalimat dan bahasa yang tidak dipahami dan dimengerti. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, terima kasih atas sambutan yang telah diberikan kepada Pak Lurah Kelurahan Kutajaya. Untuk acara selanjutnya, marilah dimohon kepada para hadirin untuk berdiri. Kita menyambut Habib untuk ngaji pada malam hari ini. Tala'al badru alaina min safiyatil wada wajaba syukru alaina Sani
والشكر علينا ما دعا لله دار. مرحبا يا مرحبا يا نور العين، مرحبا جد الحسين، مرحبا مرحبا. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. اللهم صل وسلم وبارك عليه. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله على نعم الله وعلى الانتجاب بالإخوان في الله والتزاور في الله ومن أجل الله. نسأل الله أن يجعلها كلها خالصة لوجه الله. أما بعد نروي لكم الحديث المسلسل بالأولية، وهو أول حديث سمعته عن شيخنا الشيخ مصطفى الندوي رضي الله عنه وحفظ الله، الشيخ المسند ورئيس مجلس الأبحاث في الأزهر الشريف. وهذا السند متصل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم من رواية الإمام أحمد بن حنبل، وهو عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Bismillah, alhamdulillah. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala atas limpahan karunia, taufik hidayah serta inayahnya, kesempatan bermuajahah, bersilaturahim tetap muka. Mudah-mudahan silaturahim ini membawa berkah buat kita semua, amin ya rabbal. Alhamdulillah, di tengah-tengah kita hadir seorang ulama muda, Syekh Munir Mabukhut Al-Ghawli Al-Yamani. Syekh Munir dari Yaman, hafiz Al-Quran wa hafiz kutubul hadis wa kutubul syariah. Beliau juga hafal beberapa kitab hadis, di antaranya kitab hadis Riyadhus Shalihin beliau juga hafal, Al-Quranul Karim juga hafal, dan beberapa kitab-kitab yang lain juga beliau hafal. Nah, alhamdulillah, tadinya memang kita ingin mengadakan daurah bedah kitab. Beliau mengarang kitab Al-Qaulul Latif, nama itu kitab, menjelaskan tentang makna kalimat hadis yang dikutip oleh Sayyidil Habib Umar bin Hafidh. Tapi seiring berjalannya waktu, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya, karena ini juga perjalanan beliau perdana di Tangerang Raya, Jabodetabek ini perdana. Jadi kita kemarin nyetak kitab hanya 200 saja,
ternyata habis di satu tempat. Dan insya Allah kedepannya Yayasan Labbaika ini bisa kita adakan daurah kitab, bedah kitab di Yayasan Labbaika ini dengan lebih semarak lagi, amin ya rabbal alamin. Akan tetapi untuk menambah keberkahan pertemuan kita pada malam hari ini, Syekh Munir akan meriwayatkan hadis al-awwaliyah. Apa itu hadis awwaliyah? Hadis awwaliyah itu hadis yang diriwayatkan, yang didapatkan oleh perawi pada pertemuan pertama. Jadi hadis ini diriwayatkan ya, dari gurunya ketika pertama kali berjumpa. Beliau meriwayatkan hadis ar-rahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa ta'ala irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ini hadis musalsal bil awaliyah. Pertama kali jumpa dengan guru, hadis ini yang dibaca. Gurunya beliau ketika berjumpa dengan gurunya, hadis yang pertama kali dibaca ya hadis ini. Terus bersambung sampai baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa insyaallah yuwazza'a. Nah, insyaallah sanadnya nanti beliau sebutkan dan nanti kita bagikan, kita mungkin bisa berikan sanadnya PDF ke Ustaz Ivan biar di print. Yang berkenan mendapatkan sanad secara tertulis bisa menghubungi Ustaz Ivan. Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Alhamdulillah ala ma an'am wa ajada wa takarram wa nashkurullah an jam'ana bil fudala fi hadhihi al-laylah. Kiyahi minha wa kiyahi الترمذي والحبيب حيدر الهدار وغيرهم من الكياهيات والحبائب في هذا المكان، وصاحب المكان مؤسسة لبيك، وجميع الحاضرين والحاضرات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وفي ليلة من ليالي المولد النبوي الشريف الذي يشرف مولده صلى الله عليه وآله وسلم على كل قلب محب فيزداد نورا ويزداد نظافة ويزداد قربا من الله عز وجل. Alhamdulillah, Bapak Ibu yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah, apa yang sebentar tadi disampaikan oleh Syekh Munir, sebagaimana malam-malam hari ini telah dihiaskan malam-malam kita dengan kelahiran seorang manusia yang begitu mulia di hadapan Allah, baginda Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yang tidak lain dan tidaklah bukan di setiap di dalam peringatan dan di dalam sanubari hati-hati orang-orang yang mencintai kepada Rasulullah, maka ini akan senantiasa bertambah daripada rasa kecintaan dan kerinduan kepada baginda Nabi Muhammad. Alhamdulillah, qala Allah subhanahu wa ta'ala, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un wa afdhalun ni'am wa afdhalul fadli min Allah وأفضل رحمة أنزلها الله للعالمين هو سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبه فرحنا وبه سرورنا وبه اجتماعنا في هذه الليلة. Bapak Ibu yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah, sebagaimana Syekh Munir sebentar tadi, Habib kurang dengerin juga begitu, karena niatnya tadi menerjemahinya berdua begitu ya. Kutipan sebuah ayat di dalam Al-Qur'anul Karim, "Qul bi fadlillah wa bidzalika falyafrahu." Ini makna dalam sebuah ayat ini yang Allah turunkan adalah betapa senangnya kita atas rahmat karunia yang Allah karuniakan kepada kita. Secara konteks ini kita bisa memahami bahwa setiap rahmat yang Allah turunkan patutnya seorang hamba itu untuk senang di hadapan Allah. Tapi rahmat yang terbesar
yang telah Allah turunkan, himpunkan kepada kita seluruhnya adalah wujudnya baginda Nabi besar Muhammad. قال صلى الله عليه وآله وسلم أنا دعوة أبي إبراهيم وبشارة أخي عيسى وإن أمي رأت حين وضعتني نورا أضاء قصور الشام. Bapak Ibu yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah, sebagaimana Syekh Munir sebentar tadi pun menyampaikan dalam sebuah firman-Nya Allah Subhanahu wa taala tentang perjalanan dakwah kehidupannya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daripada Nabi Allah Ibrahim alaihi salatu wasallam, bahkan Nabi Isa alaihi salatu wasallam, sampai tatkala detik-detik kelahiran Sayyidil Wujud sallallahu alaihi wasallam yang sama-sama kita ketahui di berbagai macam sirah ataupun maulid-maulidnya Nabi. Itu dijelaskan bagaimana Rasulullah ketika lahirnya keluarnya cahaya yang menghiasi cakrawalanya Allah pada waktu itu. دعوة أبي إبراهيم مقصود عندما قال سيدنا إبراهيم عليه السلام ربنا وابعث فيهم رسولا منهم. الله استجاب للنبي صلى الله عليه وسلم لنبي الله إبراهيم وبعث في ذريته نبي الله محمد في مكة المكرمة وبه أضاء ذلك النور. وبشارة عيسى عندما قال سيدنا عيسى ومبشرا برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد. أبي إبراهيم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم. Jadi di mau'izahnya Syekh Munir beliau bilang, suatu ketika Rasulullah SAW bersabda, aku, keberadaanku, kelahiranku di muka bumi ini sebagai bentuk doanya orang tuaku Nabi Allah Ibrahim alaihissalam dan juga doanya Nabi Allah Isa alaihissalam. Apa doanya Nabi Allah Ibrahim alaihissalam? Ya, doanya, ya Allah, utuslah dari keturunanku seorang Nabi, maka lahirlah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وبشارة أخي عيسى في قول الله تعالى عندما كان سيدنا عيسى يبشر بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم وقال وإذ قال عيسى ابن مريم إلى آخر الآية الآن قال مبشرا برسول، يعني أنا أعطي خبرا لقومي أنه خبر الذي يفرح القوم أنه سيأتي من بعدي نبيا اسمه أحمد. Dan kabar gembira yang pernah disampaikan oleh Nabi Allah Isa alaihi salam, doa juga oleh Nabi Allah Isa bahwasanya nanti akan tiba seorang nabi setelahku namanya Ahmad, dan itulah aku, kata baginda Rasul. ورؤيا أمي مقصود بها سيدتنا آمنة رضي الله عنها فإنها رأت حين وضعتني نورا أضاء به قصور الشام. Dan sebagaimana yang dikisahkan oleh ibuku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidah Aminah bercerita ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahir keluar ke muka bumi ini, terpancarlah cahaya yang begitu terang benderang sampai cahaya itu menerangi seluruh Arab Saudi sampai ke kota Syam. Bahkan kusur, bentuk bangunan yang ada di kota Syam itu terlihat dari kota Makkah. Saking terangnya cahaya yang keluar dari baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. نحن في كل البلدان الإسلامية أو كل رجل يحب وطنه عندما يأتي يوم الاستقلال نعمل احتفال وفرح. هذا يوم الاستقلال عندما استقلت بلادنا من الدولة الفلانية عندما كانت تحاربنا فنفرح، والذي لا يفرح بهذا اليوم أو لا يحتفل فهذا علامة على أنه الأمر عنده سيان.
لا يفرح وربما أنه لا يحب البلاد. Beliau kasih ilustrasi sedikit begini. Di berbagai macam negara, di hari di mana adanya kemerdekaan di negara tersebut, pasti setiap tahunnya bersuka cita untuk merayakan kemerdekaan negara tersebut. Dan bagi yang tidak bahagia, tidak ikut merayakan hari kemerdekaan negaranya, bisa dikatakan bahwasanya orang tersebut tidak mencintai negaranya. Ini negara. Bagaimana dengan baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? إذا جاء يوم المولد، شهر المولد، تاريخ المولد النبوي الشريف، لابد أن نتذكر ذلك اليوم. وإذا تذكرناه لا يكفي المرور، بل نتذكر بالفرح ونعمل هذه الاحتفالات في كل بلدان المسلمين في الشرق والغرب. نعمل احتفال بذكرى ميلاد رسول الله، نقرأ شيء من صفات النبي محمد، نقرأ شيء من مدائح النبي محمد صلى الله عليه وسلم، نقرأ شيء من أحاديث النبي محمد، نجتمع زيارة في الله ومن أجل الله، نستمع إلى شيء من القرآن، نستمع إلى المحاضرة والتوصية، كلها فيها خير وكلها سبب الفرح بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم. Masya Allah. Dengan hadirnya bulan kelahiran baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sudah sepatutnya bagi kita semuanya yang memang umat Nabi Muhammad dan mengaku mengenal cinta kepada Nabi Muhammad untuk bersuka cita dengan datangnya bulan kelahiran baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sudah sepatutnya bagi kita untuk ikut merayakan bulan kelahiran baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan di dalam setiap perayaan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebut nama Nabi Muhammad, disebut sejarah kehidupan Nabi Muhammad, disebut sunnah-sunnah Nabi Muhammad. Kita memuji Nabi Muhammad, kita bersalat kepada baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Disitulah akan menumbuhkan rasa cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akan melahirkan hubungan kedekatan yang lebih erat lagi antara kita dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. والفرح بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم هو من أقوى علامات الإيمان بالله سبحانه وتعالى. Kecintaan kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam merupakan perkara terbaik dan cara terkuat dalam menjalin hubungan cinta kita kepada Allah Subhanahu wa taala. قال سيدنا زيد بن حارثة رضي الله عنه سأل رسول الله، سيدنا زيد يقول يا رسول الله ما هي علامة الله في من يريد وعلامته في من لا يريد؟ كيف أعرف أن الله يريدني؟ ما هي العلامة أن الله يريدني؟ وما هي العلامة أن الله لا يريدني؟ يرضى عني وأن الله يقبلني؟ Suatu ketika sahabat Harith, Zaid bin Harith, bertanya kepada baginda Rasul Nabi Muhammad SAW, ya Rasulullah, ma alamatu anna Allah yuridani? Ya Rasulullah, kira-kira apa tandanya kalau Allah itu menginginkan saya, kalau Allah itu ridho kepada saya? Apa tandanya yang bisa kita lihat? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف تجدك يا حارثة؟ كيف حالك؟ ما هو شأن قلبك؟ ما علاقتك يعني ماذا تجد حالك مع ربك سبحانه وتعالى؟ Ditanya balik oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bagaimana keadaan hati, dan di mana engkau meletakkan Allah di dalam hatimu, di dalam pikiranmu, dalam kehidupanmu? قال يا رسول الله أصبحت أحب الخير وأفرح إذا فعلت الخير وأحزن إذا تركت الخير. Ya Rasulullah,
Kalau itu yang ditanya, setiap pagi alhamdulillah saya bangun dari tidur, yang terlintas dalam hati pikiran saya untuk melakukan kebaikan. Dan ketika saya berhasil melakukan kebaikan, muncullah kebahagiaan dalam hati saya. Dan yang membuat saya sedih jika saya melakukan keburukan atau tidak mampu melakukan kebaikan. قال له رسول الله يا زيد هذه علامة الله في من يريد. Hai Zaid, ketahuilah, yang seperti inilah tanda bahwasanya Allah menginginkannya, Allah menyukainya, Allah meridainya. ولو أرادك للأخرى يعني لطريق الشر وطريق البعد عنه سبحانه وتعالى لهيأك لها، جعلك لا تحب الخير ولا تفرح إذا فعلت الخير ولا تحزن إذا فاتك الخير. Itu tanda kalau memang Allah meridai kita. Begitu juga sebaliknya, tanda ketika Allah tidak meridai seseorang, ya dia akan memiliki kondisi yang sebaliknya. Bangun pagi yang terlintas dalam hati keburukan. Bangun pagi, ya, rencana dalam otaknya adalah keburukan. Dan begitu selesai bangun pagi, ya, yang dia lakukan adalah keburukan. Ini petanda orang ini orang yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala, orang yang tidak mendapatkan ridha dari Allah Subhanahu wa taala. والآن كل واحد منا يسأل نفسه كيف حالي وكيف قلبي مع فعل الخير؟ هل أفرح إذا فعلت الخير؟ هل أحسن إذا فاتني الخير؟ Nah, sekarang kata beliau, kita tanya pada hati kita masing-masing. Setiap pagi ketika kita bangun dari tidur, apa yang terlintas dalam hati kita? Apa yang kita rencanakan di pagi itu? Ada tidak sekiranya rencana kita di pagi hari itu khusus ikhlas karena Allah, tanpa mengharap pahala, tanpa mengharap ganjaran balasan dari orang lain? ولو سألنا ما الذي جاء بكم في هذه الليلة لتحضروا هذا المولد؟ Atau apa yang menyebabkan hadirin semuanya saat ini bisa hadir di sini? Apa yang menyebabkan kalian bisa hadir di sini? أليس الذي جاء بنا وبكم هو الفرح بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم؟ Bukankah kehadiran kita di sini untuk sebagai bentuk kecintaan kita kepada baginda Rasul Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan semoga menjadi bukti cinta kita kepada Allah dan Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. هذه علامة أن الله يريدنا. Ini katanya keberadaan kita di sini petanda Allah ridha kepada kita. Amin. حافظوا على هذه العلامة واحذروا أن تتركوها وأن تتخلوا عنها. Jaga istiqomah dengan tanda-tanda yang seperti ini. Tanda kalau Allah ridha sama kita, istiqomah ngaji, istiqomah hadir majlis, apalagi masya Allah kita di sini ada NU-nya luar biasa, Nahdlatul Ulamanya, pegang erat-erat. ولا شك أن الكل في المجلس، لا شك ولا نشك في هذا، أن الكل في المجلس يحب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nggak diragukan lagi, orang yang hadir ke sini pasti punya rasa cinta kepada baginda Rasul Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. ولو أحيانا ربما نميل قليلا عن الطريق المستقيم، ربما نعصي، ربما ننظر إلى الحرام، ربما نفعل شيء من المخالفات، لكن ليست جرأة على الله وليس تحديا لله. نفوسنا غلبتنا، لكن مع ذلك قلوبنا لا زالت تحب الله وتحب رسول الله. Alhamdulillah. Paham ya Bu ya, Pak ya? Alhamdulillah. Beliau termasuk ulama yang enak, yang lentur dalam memberikan sebuah hukum, sebuah nasihat. Tadi beliau bilang begini, hadirnya kita di sini petanda bukti kita cinta kepada Allah, cinta kepada baginda Rasul Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Istiqomah katanya. Kemudian adapun seandainya
kita terpeleset ke dalam sebuah maksiat, ke dalam sebuah dosa, ya, ini menjadi hal yang lumrah sebagai seorang manusia. Ya. Kalau kita bicara manusia, siapa yang tidak pernah salah? Siapa yang tidak pernah dosa? Siapa yang tidak pernah maksiat? Ya, kan, gitu. Tapi ini sebagai bentuk peringatan kepada kita ketika kita terjerumus ke dalam sebuah kemaksiatan, segeralah bangkit, istiqomah lagi. Jangan sampai berputus asa. Ya Allah, maksiat lagi. Mau ngaji malu, udah nggak usah ngaji dah, malu. Udah sekalian aja maksiat terus. Ini kan salah. نحافظ على هذه المحبة التي في قلوبنا. إذا عصينا الله مباشرة نرجع ونتوب. إذا تأخرنا عن شيء من الواجبات مباشرة نتوب ونتقدم فيها. إذا تركنا شيء من السنن نحافظ عليها ونستقيم عليها. بهذه المحافظة على الأعمال والتوبة من ما يغضب الملك ذو الجلال نحافظ على المحبة في قلوبنا ونقويها. إن شاء الله. Memang lumrah kalau namanya manusia itu pasang surut imannya, pasang surut semangatnya, ya, pasang surut ibadahnya, lumrah. Tapi kunci sukses kita ketika kita terjerembab, ketika kita terpeleset ke dalam sebuah maksiat, cepat bangkit, bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, perbaiki. Walaupun nanti kemudian kita terjebak, terpeleset dalam maksiat yang sama, tidak apa-apa, sadar, taubat lagi, tingkatkan lagi kebangkitan kita, keimanan kita, ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus sampai kapan? Terus sampai kita bisa istiqamah tanpa ada sedikit pun kita goyah. وهذه ثمرة حضور هذه المجالس. ثمرة الحضور في المجلس أن نخرج بقلوب نظيفة، أن نخرج بذنوب مغفورة، أن نخرج بنية الاستقامة على الأعمال الصالحات وترك جميع المنكرات. Oleh hadir ke dalam sebuah majelis taklim itu, begitu kita keluar dari majelis taklim, hati kita tenang, pikiran kita tenang, semangat kita bertambah, dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keluar dari tempat ini lebih semangat lagi dalam beribadah, semangat lagi dalam meninggalkan kemaksiatan. Kenapa? Dalam majelis ini tadi kita sama-sama bersolawat kepada Rasulullah, sama-sama berdoa kepada Allah, sama-sama beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan insya Allah yakin diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. لا يكون حضورنا للمجلس مجرد عادة، يعني كل مرة، كل أسبوع أو كل يوم نحضر مجلسنا، نحضر مجلسنا، ربما لا يتغير في قلوبنا شيء تجاه المحبة لرسول الله صلى الله عليه وسلم وتجاه الأعمال والمحافظة على السنن. إذن نراقب الخلل في قلوبنا، الخلل في أنفسنا نحن. إذا كان حضوري للمجلس هذا نفس المجلس الماضي وكل يوم أنا داخل المجلس أو خارج المجلس في نفس الحال، إذن هذا موجود خلل فيني. لابد أن أراجع نفسي وأن أعود نفسي على الالتزام بالطاعة وفعل السنن. لا يكون المجلس الحضور روتيني ترتيب نحضره كل أسبوع، بل يكون لحضوري للمجلس فوائد، كل مجلس تكون الفائدة أكثر. ما شاء الله. Ya begitu sebenarnya ngomongnya. Insya Allah nanti daurah kedua tanpa translate. Jadi dari sekarang harus belajar bahasa Arab sama Habib Haidar. Ada ahibah kan? Ada tidak katanya? Masya Allah.
انظروا. طيب. فلا يكون حضورنا للمجلس. Alhamdulillah. Pesan beliau tuh gini. Hadirnya kita dalam sebuah majelis jangan sampai hanya sekedar rutinitas formalitas belaka. Flat begitu saja. Masuk ke majelis begitu, pulang juga begitu. Harus ada oleh-oleh nambah keimanan, nambah semangat. Yang laki-laki makin sayang sama yang suami, makin sayang sama istrinya. Yang perempuan seorang istri semakin taat sama suami. Hadirnya kita nambah bahagia dalam kehidupan kita dunia dan alhamdulillah ya, salah satu tanda lagi majelis ini betul-betul majelis beneran ya, bajunya standar. Kalau majelis ibu-ibu ya masya Allah Pak ya, majelis ibu-ibu kalau di kampung saya itu masya Allah lomba-lomba beli seragam, yang satu seragam sampai 700.000. Ini mau majelis mau bikin bangkrut lagi. Alhamdulillah di kita ini di apa nih Labbaika di Fatayat Muslimat. Alhamdulillah saya juga di NU. Saya di apa? Saya di PC Tangerang Kota di Katib. Alhamdulillah gitu. Salah satu tanda majelisnya itu majelis istiqamah, majelis yang ikhlas ya seperti ini. Sederhana fisiknya tapi dalamnya luar biasa mulia semuanya. Yang ini yang menambah keberkahan. Pulang dari majelis makin bahagia, makin sakinah mawaddah keluarganya, anak menjadi anak yang saleh dan salehah, nurut untuk semuanya. يكون بيننا وبين أنفسنا عهدا في هذا المجلس إن شاء الله. لا نقوم من هذا المجلس إلا وعندنا عزم صادق في 3 أمور على الأقل. على أقل شيء 3 أمور أن نطبقها كل يوم ولا نتركها. الأمر الأول لا نترك صلاة الجماعة أبدا أبدا. Ini beliau kasih syarat, tolong dijalankan buat semuanya hadir. Pesan beliau, ketika kita bangkit dari tempat ini, tolong amalkan 3 hal ini, kata Syekh. Apa itu? Yang pertama, sholat 5 waktu harus berjamaah tanpa ada alasan apapun. Kalau laki-laki biasa alasan sibuk, kalau perempuan alasannya anak dan gitu dan lain sebagainya. Tidak ada alasan apapun sholat berjamaah. لم يرد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه صلى فريضة منفردا. كل صلوات صلى جماعة. لا ورد لا حديث صحيح ولا حديث ضعيف ولا حديث موضوع أن رسول الله صلى منفردا لم يصلي إلا جماعة. Kenapa? Karena Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu tidak pernah sholat 5 waktu itu sendiri, pasti selalu jamaah. Tidak bisa sholat jamaah di masjid, di musola, ya jamaah di rumah. Tidak bisa harus di awal waktu jam 12, harus jamaah jam 12, enggak juga. Setengah dua nggak apa-apa. Yang penting sholatnya tetap berjamaah. الأمر الثاني أن يكون لنا في بيوتنا الأب مع زوجته وأولاده، الأم مع بناتها أو مع أولادها. من كان عنده استطاعة في القراءة كل يوم يحدد وقت من الأوقات، نصف ساعة أو 10 دقائق 15 دقيقة، الوقت المناسب لهم. كل يوم نقرأ شيء من أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم مع الترجمة، أو شيء من سيرة رسول الله صلى الله عليه وسلم. نختار كتاب من الكتب، مثلا كتاب الأربعين النووية أو كتاب السيرة النبوية، فنقرأ كل يوم
10 دقائق أو 15 دقيقة في البيت حتى يتنور البيت بكلام النبي محمد صلى الله عليه وسلم وتتنور قلوبنا وقلوب أولادنا بكلامه وسيرته صلى الله عليه وسلم. Ini pesan yang mulia. Mumpung ada Pak Lurah juga nanti biar bikin surat edaran. Apa pesan beliau? Setiap hari di rumah itu harus ngumpul satu keluarga, ngumpul semuanya bareng jadi satu, sama-sama buka Al-Quran, sama-sama baca satu hadis, istiqomah. Nggak perlu lama, cukup 15 menit 20 menit, hitunglah briefing. Bisa dilakukan setelah sholat subuh. Setelah sholat subuh sampai ke aktivitas itu kan masih panjang, ada waktu 1 jam. Yang mau sekolah setelah 1 jam baca 10 menit, habis subuh 15 menit 20 menit, habis itu bapaknya mau kerja, emaknya mau masak, anaknya mau sekolah, jadi masalah. Setiap perusahaan tiap pagi di briefing. Buat apa? Pencapaian target perusahaannya. Rumah harusnya sama. Habis sholat subuh kumpul bareng-bareng baca Quran, baca hadis. Di situ bukan hanya pahala yang bisa kita dapatkan, bukan cuma ilmu pengetahuan, tapi keharmonisan keluarga juga pasti akan kita dapat. والأمر الثالث وهو مهم جدا، إذا كان بيننا وبين أحد من إخواننا المسلمين من الجيران من الأقارب من أي أحد من المسلمين بيننا وبينهم قطيعة رحم، بيننا وبينهم خصومة، أن نصلحها وأن نطلب العفو والمسامحة وأن نسامح جميع الخلق. Yang ketiga pesan beliau ini memang yang paling berat, untuk saling memaafkan satu sama lain, kembali jalin silaturahim satu sama lain, jalin hubungan lagi yang harmonis. Apapun kesalahannya, apapun permasalahannya, selesaikan. Sebelum bulan Maulid ini lewat, semuanya sudah harus selesai. Dan ini yang paling berat buat orang Indonesia. Orang Indonesia kalau udah ngambek, jangankan 3 hari, 3 tahun, 30 tahun dijabanin, sampai nyawa udah ditegur kan masih aja ditengokin, masih melengos. Ada yang begitu. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة لا ترفع صلاتهم فوق رؤوسهم شبرا، يعني صلاتهم مردودة لا أجر فيها كأنه لم يصلي. من ضمنهم رجل أو أخوان متصارمان، 2 من المسلمين بينهم قطيعة وبينهم خصومة. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, ada orang salatnya itu tidak diangkat oleh Allah Subhanahu Wa Taala walaupun cuma sejengkal dari kepalanya. Pahalanya tidak diberikan oleh Allah, salatnya tidak diterima, tidak dicatat oleh para malaikat, nggak diserahkan sama Allah, enggak, utuh di situ aja udah. Tidak dicatat oleh malaikat sama sekali. Bagaimana sampai bisa diterima? Bagaimana mungkin bisa masuk ke amal perbuatan kita? Tidak dicatat sama malaikat. Siapa mereka? Mereka adalah salah satunya orang yang senantiasa bermusuhan, orang yang memutuskan tali silaturahim. Makanya hati-hati dengan silaturahim. Maafkan, betul-betul maafkan dari dalam hati, yang ikhlas, betul-betul ikhlas dari dalam hati yang tulus. فكيف نجلس أسبوع، شهر، سنة وربما أكثر لا نتكلم حتى ليس بيننا وبين فلان من المسلمين السلام عليكم ورحمة الله، هذه ليست موجودة ونحن نصلي كل الفروض، وفي الأخير نأتي يوم القيامة أين الحسنات؟ أين حسنات الصلاة؟ لا يوجد منها ولا شيء. لماذا؟ أين ذهبت حسناتي؟ كان بينك وبين فلان خصومة فلم تقبل لك صلاة. لماذا تضيع على نفسك أجر الصلوات؟
Kenapa kita harus maafkan mereka? Kenapa kita harus baikin mereka? Kadang gengsi ada di manusia tuh begini. Ngapain maaf? Ngapain deketin dia? Gua nggak butuh. Nggak nguntungin juga dia. Ada kan begitu? Permasalahannya bukan urusan ini. Permasalahannya adalah urusan kita, nasib kita di akhirat nanti. Kenapa? Sholat kita tidak diterima oleh Allah. Jangan sampai nanti di hari kiamat, begitu tiba hari hisab, hari mizan, dibuka amal buku catatan ibadah kita, kemudian semuanya masih putih polos. Ketika kita protes kepada Allah, ya Allah, kemana pahala sholat saya? Alhamdulillah selama saya hidup di dunia, saya selalu sholat ya Allah, tapi kemana pahala kok tidak ada? Tidak gampang dijawab oleh Allah. Memang benar kamu sholat, tapi sholatnya tidak diterima. Kenapa tidak diterima ya Allah? Karena kamu masih memutuskan tali silaturahmi. Celaka yang seperti ini, na'udzubillahi min dzalik. الناس كلهم يعني الامر هذا طبيعي ان يكون الخصومه بين المسلمين او بين الناس بين البشريه بشكل عام، لكن الذي يجوز لنا 3 أيام واكثر من 3 أيام لا يجوز، لا يحل للمؤمن المسلم ان يهجر اخاه فوق 3. Normal saja, boleh saja sakit hati, boleh. Manusia ditendang dia sakit, wajar, boleh gitu. Tapi jangan sampai lebih dari 3 hari. Pesannya ini, jangan sampai lebih dari 3 hari. Kenapa? Lebih dari 3 hari sholat kita tidak diterima. Ini mempengaruhi nasib kita di akhirat nanti. Wa khairul muslimin, Rasulullah SAW يقول الذي يبدأ صاحبه بالسلام وكذلك خير المتخاصمين الذي يبدأ كما ورد في الحديث آخر خير المتخاصمين كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي يبدأ بطلب العفو من أخيه المسلم. Sebaik-baiknya muslim itu siapa? Mereka yang ketika berjumpa yang pertama kali menyapa, pertama kali ngucapin salam, dia yang terbaik. Oh enggak, masa gua duluan, tuaan juga gua nih. Ada kan gitu? Masa gua duluan? Ya, juga orang kayak gitu. Ini kadang-kadang gitu. Nah, lupakan ego. Ingat hadis Nabi ini, sebaik muslim siapa? Mereka yang pertama kali mengucapkan salam ketika berjumpa, mereka yang pertama kali menyapa ketika berjumpa. Dialah yang terbaik. Dan sebaik-baiknya orang bermusuhan, dialah yang pertama kali meminta maaf. ولا تقول فلان هو الغلطان، لماذا أنا أطلب منه العفو؟ فلان أصغر مني، لماذا أنا أذهب له؟ لماذا يأتي هو؟ لا، حافظ على قلبك أنت وحافظ على عملك أنت. هو إذا أراد أن يحافظ على نفسه حافظ على نفسه، وإذا لم يريد هذا شأنه، لكن أهم شيء أنت تحافظ على صلاتك مع ربك. Jangan sampai ada kalimat ini, saya lebih tua, masa saya minta maaf duluan. Apalagi masa bukan RT, dia baru pendatang, baru kemarin 2 tahun yang lalu, songong pendatang songong, dia minta maaf dan sujud sini. Enggak, permasalahannya bukan di situ permasalahannya. Permasalahannya ada di nasib kita. Kalau nasib dia mau masuk neraka, silakanlah gitu kalau dia. Jangan sampai kita yang masuk neraka gara-gara kita tidak minta maaf, gara-gara kita tidak memaafkan, gara-gara kita memelihara dendam, memelihara permusuhan. Kalau kita mau pikir, apa sih untungnya? Apa untungnya di kita? Kalau kita dendam tuh orang dari RT naik ke RW, enggak juga. Kalau kita dendam sama itu orang, omset kita sebulan 10 juta jadi 20 juta, enggak juga. Apa untungnya memelihara dendam? Tidak ada untungnya, bahkan sebaliknya sholat kita tidak akan diterima selama kita masih memelihara dendam, memelihara permusuhan. Na'udzubillah. حصلت خصومة في مرة من المرات بين سيدنا الحسين بن علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه وكرم الله وجهه ووجه أبيه مع أخيه الأصغر
سيدنا محمد بن الحنفي. محمد بن الحنفي هذا ابن سيدنا علي بن أبي طالب، لكن أمه ثانية، أمه ليست فاطمة الزهراء بنت رسول الله. محمد بن الحنفية اسم أمه فاطمة الحنفية وليست أمه. وأخو سيدنا الحسين من أبيه، حصلت خصومة بينهما، فأرسل سيدنا محمد بن علي بن طالب محمد بن الحنفية رسالة إلى أخيه الأكبر الحسين، وقال له: يا حسين، إذا بلغك كتابي هذا وأنت واقف فلا تجلس، وإذا بلغك وأنت جالس فقم وأتني لتطلب العفو مني قبل أن آتي أنا وأطلبه منك، فإنه قد صح عن رسول الله أنه قال: خيرهم من يبدأ صاحبه بالعفو، بطلب العفو، فأنا أريد الأجر الكبير يكون لك أنت. تعال أن تطلب العفو مني حتى لا آتي أنا إليك أولا فأسبقك بهذا الفضل. هذا الفضل ينبغي لابن بنت رسول الله أن يكون بهذا الفضل. فتعال. فقام الحسين مباشرة من مجلسه وذهب إلى أخيه ليطلب منه العفو والمسامحة. ما قال: لا، هذا أخي الصغير، أخي أصغر مني، لماذا لا يأتي ويحترمني؟ أنا أكبر منه. لا، الكبر لا يوجد في قلوبهم رضي الله عنهم. Beliau mengambil kisah yang jarang kita dengar, kisah antara Sayyidina Husain Ibn Fatimah Az-Zahra, ya. Kisah keributan antara Sayyidina Husain dengan Muhammad Hanafi, sepupunya. Aku ya. Terjadi perselisihan antara Muhammad Hanafi dan Husain, saudara sebapak. Saudara sebapak. Jadi Imam Ali bin Abi Thalib punya istri banyak, bukan cuma Siti Fatimah Zahra saja. Punya istri ada beberapa. Nah, salah satu istri beliau ya, melahirkan anak yang namanya Muhammad Hanafi. Jadi kan saudaraan sama Sayyidina Husain. Jadi antara Sayyidina Husain dengan Muhammad Hanafi terjadi perselisihan. Secara umur Sayyidina Husain lebih tua. Tapi ketika terjadi perselisihan, Muhammad Hanafi kirim surat ke Sayyidina Husain. Isinya begini: "Hai kekanda, semoga dalam baik saja. Mohon maaf atas perselisihan yang terjadi ini. Kalau memang kamu ketika sampai suratku ini kamu dalam keadaan berdiri, jangan duduk. Segeralah datang kemari kepada saya dan meminta maaflah ke saya," kata Muhammad Hanafi, adiknya. Kenapa begitu? Karena saya mendengar hadis Rasulullah SAW yang pertama kali, ya, orang terbaik adalah orang yang pertama kali meminta maaf. Bukannya saya nggak mau, saya mau sekali. Tapi dalam hal ini yang berhak mendapatkan pahala besar ini adalah dirimu, wahai kekanda. Di sisi lain adiknya mempersilahkan. Ini sudut pandangnya bukan duniawi lagi, bukan urusan duniawi lagi, bukan. Oh, kurang ajar nih adik ini, masa suruh nyuruh minta maaf kakaknya. Bukan di situ. Konteksnya adalah si adik ingin mempersilahkan kakaknya untuk mendapatkan pahala yang jauh lebih besar. Kenapa? Sayyidina Husain lebih berhak, lebih layak mendapatkan pahala lebih banyak. Dan ketika membaca surat itu, Sayyidina Husain juga langsung, benar, Rasulullah sudah bilang seperti ini. Maka langsung mendatangi adiknya Muhammad Hanafi dan meminta maaf atas perselisihan itu. Terjadilah persaudaraan yang lebih erat lagi dan pahala yang lebih besar didapatkan oleh Sayyidina Husain. أنا أقول إن شاء الله من هذا المجلس
لا أقل من هذه الثلاث الفوائد نحافظ عليها: صلاة الجماعة، وقراءة أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم في بيوتنا أو سيرة النبي في بيوتنا، وكذلك لا يبقى في قلوبنا حقد ولا غل ولا خصومة على أحد من المسلمين. Ya, pesan di hadis di majelis yang mulia ini ya, diulangi sama beliau, jangan tinggalkan sholat jamaah, kemudian baca Al-Quran, baca hadis di rumah kita setiap hari, nggak perlu banyak, cukup 5 menit, 10 menit sisihkan waktu untuk baca Quran, baca hadis, baca salawat. Salawat kalau usah banyak-banyak, 3 kali juga cukup gitu. 3 kali 3 jadi 9 kali 3 lagi insya Allah. Yang penting berkah kan gitu. Habis itu hilangkan rasa benci permusuhan kita, hilangkan penyakit hati kita, tenang hidup kita. Ya, buat apa biara dendam, biara benci, gak ada untungnya. فإذا فعلنا هذه الأشياء وحافظنا عليها نكون قد احتفلنا بمولد النبي صلى الله عليه وسلم حق الاحتفال. نحضر نحتفل بالقراءة، هذا جيد. عندما نحافظ على هذه الأشياء ونطبق هذه الأشياء يكون هذا حقيقة الاحتفال بمولد النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Kalau kita bisa mengamalkan ini semuanya, maka kita benar-benar merayakan maulidnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita benar-benar cinta kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Adapun hadirnya kita di sini sudah juga bukti kalau kita cinta, tapi biasanya ini sekedar simbolis seremonial. Di balik ini ada amalan yang harus kita pegang sebagai bukti rasa cinta kita kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك لنا في هذه الليلة ويبارك في هذه المؤسسة مؤسسة لبيك. Mudah-mudahan Allah memberikan keberkahan pada perjumpaan kita malam hari ini dan memberikan keberkahan kepada Yayasan Labbaika. ويبارك في صاحب المجلس الأستاذ إيفان وفي زوجته وفي ابنه وفي أبيه وفي أمه وفي جميع أسرته. Dan doa khusus buat Ustaz Ivan beserta istrinya dan anak-anaknya, keluarganya, orang tuanya, semuanya mendapatkan keberkahan dari acara ini. وجميع الحاضرين والحاضرات والمترددين على هذا المجلس على الدوام الله يبارك فيهم ويحفظهم أجمعين. Dan pada seluruh hadirin mudah-mudahan diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan istiqomah oleh Allah Subhanahu wa taala. ويحفظ حبيبنا الحبيب حيدر الهدار وكياهي ترمذي وكياهي أولي النهى ويبارك فيهم وفي أعمالهم ويطيل لها لنفع الإسلام والمسلمين. Dan Allah menjaga Habib kita, guru kita Habib Haidar, kita dan para kiai yang lainnya. وأن يجعل لنا في جميع أقوالنا وحركاتنا القبول ويكتب لنا الإخلاص على الدوام. Dipanjangkan umur semuanya guru-guru kita, dicegah-cegah harapan. اللهم يا من وفق أهل الخير للخير وأعنهم عليه وفقنا للخير وأعنا عليه. احفظنا وارحمنا وانصرنا وفقهنا ووفقنا لكل خير ظاهرا وباطنا. وحنن روح النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم علينا. اللهم حنن روحه الشريفة علينا. اللهم أبلغه منا أكمل الصلاة وأكمل السلام. اللهم أسمعه منا أطيب الأخبار. اللهم اعرض أعمالنا عليه وهي صالحة ولا تحزن قلبه بما نأتي من المنكرات ونترك من الصلوات ومن فعل ما يغضبك يا عظيم يا كريم يا الله. اللهم أرح قلبه، اللهم أفرح قلبه بأعمالنا واجعلها كلها خالصة مخلصة لوجهك الكريم. واحفظ مشايخنا أينما كانوا وسر قلوبهم بما نقول وما نقول وما نفعل. يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم. اللهم أنر بهذه المجالس قلوبنا وقلوب أولادنا وذرارينا وإلى قبور والدينا وأجدادنا وكل من له حق علينا. نسألك اللهم أن تنير قبور من انتقل إلى رحمتك منهم، وأن تنير قلوب من بقي منهم على قيد الحياة.
منا وفينا وفي ذرارينا إلى يوم الدين يا حي يا قيوم. اللهم أعد من بركات هذه المجالس والمجالس التي يقوم بها المسلمون في المشارق والمغارب، وما تقسمه لعبادك من النصيب الأوفر من الفرح والاحتفالات بمولد النبي الأعظم، اقسم لنا منها النصيب الأوفر والحظ الأوفر يا عزيز يا غفار يا حي يا قيوم. واحفظ جميع آل بيت نبيك الكرام في جميع الأقدار يا الله يا كريم يا الله يا رحيم يا حي يا قيوم. واحفظ العلماء والمشايخ والدعاة والأدلة، وكثر الداعين والأدلة والمرشدين لسلوك المله. اللهم اجعلنا منهم واجعلنا منضوين تحت رايتهم وجعلنا تحت لوائهم. اللهم احشرنا وإياهم والحاضرين والحاضرات غدا تحت راية نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وجعلنا من خدام شريعته، اجعلنا من الداعين واجعلنا هداة المهتدين، واهد بنا إلى سبيلك خلقا كثيرا، واجعلنا سببا لمن اهتدى ولا تجعلنا سببا لمن ضل وغوى. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأكرم وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Allah Subhanahu wa taala. بالنسبة للسند الذي قد سمعتم الحديث عنه هو أول حديث سمعتموه من الفقير، كما سمعته من سيدي الشيخ المحدث المسند رئيس البحوث في جامعة الأزهر الشريف الشيخ مصطفى، وهو هكذا سمعه أول حديث كما سمعتم من سيدي أولي النهى. هذا لا يحتاج فيه إجازة لأن إجازته سماعه. Masya Allah, alhamdulillah, rangkaian daurah muhadarah telah selesai, dan insya Allah sebagaimana di awal tadi sudah disampaikan hadis bisa salbil awaliyah, para hadirin bisa meminta sanad ijazah hadisnya kepada Ustaz Ivan. Di situ tercantum sanad gurunya hadis tadi, beliau belajar dari siapa terus bersambung sampai sahihul kitab nanti bersambung sampai Rasulullah SAW. ونجيزكم بعد إذن بما أجازنا به سيدي وشيخي الحبيب عمر، شيخنا وحبيبنا إمامنا وداعينا ودالنا على ربنا حفظه الله وانفع الله بحياته، بكل يوم من قول رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري 100 مرة كل يوم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري، أجزناكم بها كما أجازنا بها شيخنا الحبيب عمر. Qabiltu ijazah. Nah, beliau mengijazahkan kalimat Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri 100 kali. Ini ijazah sebagaimana beliau dapatkan dari Sayyidil Habib Umar bin Muhammad bin Hafid. Alhamdulillah kita sudah sama-sama qabiltu. Dengan ini otomatis kita juga menjadi murid beliau guru kita. Sambung ke Habib Umar, kita juga berarti kita sudah satu seperguruan Habib Haidar, sama-sama gurunya Habib Umar. Kita sudah bisa ngaku yang di sini, kita bisa ngaku kita menjadi muridnya Habib Umar. Kita sudah bisa punya sanad amalan yang nyambung kepada Habib Umar. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Nah, karena kalau kesana juga lumayan. Insyaallah. Ini kurang lebihnya dari saya. Minta maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Jazakumullah. Mudah-mudahan pengajian pada malam hari ini dengan Syekh Munir Mabkhut Nasir Al-Ghali Al-Hafidh Sana'ah kita mendapat keberkahan bulan Maulid, kita bisa mengikuti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dan semoga kita mendapat syafaat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amin. Alhamdulillah, kurang lebihnya apabila ada salah kata, salah ucap dari kami
dan juga tempat yang kurang berkenan kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kepada para tamu undangan dan Syekh dan juga Habib dipersilakan untuk ke rumah duka. Terima kasih banyak ya. Jangan dulu aku mau makan dulu. Ntar dulu Bu Rina punya. Bapak Ibu yang menginginkan kitab, salam dari Ustadz Uli Nurha, 5 hari dari sekarang lagi proses cetak ya, nanti bisa menghubungi saya atau masukkan atur suwun. Jadi 5 hari lagi insya Allah kitabnya ada ya, karena lagi proses kitab atur suwun. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mbak Ayu, satu lagu Mbak Ayu. Mana? Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi sallallahu alaihi. Alhamdulillah datang. Iya, datang berarti belakangan. Terima kasih Ibu sudah hadir. Jangan dulu atuh. Jangan dulu pulang atuh, nanti makan dulu, makan dulu. Makasih. Makan dulu habis bapak-bapak ibu ini. Bapak-bapaknya lagi enggak enak itu Kak lagi. Iya, Kak. Mak. Apa? Bawa. Punya Bu Heti. Lagi dong, lagi. Iya. Ad-dinu lana wal haqqu lana wal 'adlu lana wal kullu lana adha al-islam hadina wa jami'un kaunina
صلوا عليه والأجل لنا والخول لنا صلوا عليه أتى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا توحيد الله لنا نور عادتنا الروح لو سكنا رسول
ومعي بهذا شاهد ودليل أما الدليل إذا ذكرت محمدا شربتم العاسكين تسير يا سيد الكونين يا علم الهدى هذا المتيم
Joko tingkir roja lelu